To, pini nanglitum pen neli nanglitum angno mate Khristo aphan kroirapet angno karjap long ning arongpik, atheke pini neliphan lapuson pu arni alam kepathanji aphan neliphan akepha pon. Nanglitum kepha atum aphan choro parpiklo, pini lapuson apor neliphan kepatang apot. Ansose nanglitum along Arnam ahirjume kaike tame pidun nang. Pini nanglitum pen kachethan rapet lapen kelang nang rapetji aphan neli akari dam mate kachesik dam lahelo. Po atum aphan kachematha dam arni. Pini ilitum apo atum an, pirthe athak monit atum ke po dorep apotsi po atum kachematha damji arni, labangso alam si pini nanglitum pen kachethan arni aphansi neli labangso achatai along vanglo. Pini kachinghon donrap puriar pen Khristo aphan kroirapet akorte angjir atum an pen langdam rapet sinang. Non aphrangsi hastro neli nangtum kelang nami lahelo. Birta keme abang kalilo. John, 1 John angnipi 3, angdengso 1 pen penang anbak si neli langdamji, labangso apor ahut nangli karjong kangthir pen achepeng pudunji aphan neli Arnam ardom pon lang. Non labangso Bible angdeng neli langdampo. Langdamde aphrang Khristo pen akejok long rapetji aphan neli Arnam ardom lang. Kangjinso the parpik netum kachiki Arnam athe Jehovah nangphan akero pi parpiklo po pimi. Kopi apot ma pulo tangte pini kachinghon apo atum aphan kachematha dam arni mate po atum aphan anong kapathe arni. Labangso ajaimek netum nangphan kekroi asomar atum an pen rat det adang kadokave netum kachini rapetji, kajurong rapetji aphansi non apor enpo Hemphu. Nang hastro kangthir alam kaporhi dam along karjong pen nang nangpedun tha. Karju lapen kachethan kadokave along seta ahirjume long rapetji aphan netum apap pen pejokdet abang netum Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen. Non kadokave apharman neli hastro porhi damdetpo. Po ilitum aphan ko-an inghonlo ma, lale matha damnon. Iliphan Arnam asomar pusi ihang longlo. Alangli kanghon lapu-an akethe. Lapen ahok ta ahoklo, ilitum ke Arnam asomar lo. Lapusi pirthe ilitum aphan chininelo. Pima pirthe ke Arnam aphan chininelo. Neli kachinghon atum nonke ilitum Arnam asomar lo. Hastro kaporhi kelang dam aphuthak Arnam ahirjume kadokave along tame pidun nang. Non ilitum isi pen isi Arnam alam chethan ra nangpedun nang. Aphrangsi po atum alam, pi apotsi po arni dokok lapen komantu ahut pensi, komantu aningkan pensi po arni nangpalon ma, pen komat amonit pensi po arni pelon nangji pu nangkepathik ma, labangso isi hini alam neli langdam lang. Lasi kadokave nangtum nangkarju atum an tame ilitum langdam rapet nang. Po pu alamthe kechengsi ilitum kelangdam rapet nangji kenangsot lahelo. Komatsi po arni kepalon chenglo ma pulo tangte kechengsi ke po atum arni ketalon cheng ke inut apei pen ajok, alangli men ke Mrs John Bross Dodd. Alangli ke America det Washington pu along Spokane pu adim si dolo. Po atum arni kecheng ke lapuson helo, 1909 aningkan Mrs John Bross Dodd aru achiklo pei atum arni agirja along dunlo, pastor pen ajok pei atum akanghon alam kethan karjudun longsi alangli ta tongsekot pen apo akanghon alam chemathalo. Pima alangli bihek ahut pensi apei thilotlo. Lapen aphi ke apei kepamotekang asomar bangthrok aphan apo abang bangthrok asomar aphan chelanasi pethe peding pemelo. Ahok a-Christian ahemtun, ahem peplanglo, mate ahemtun peplanglo, a-family peplanglo. Labangso alam girja kedo isek ta John Bross Dodd abang apo ko-an akelana kachepaduk pensi la bangthrok asomar pethe pedinglo ma mathadun parsiklo, lapen apo aphan lapen pirthe adang apo atum aphan ta aman kepiji aphan atovar ribomlo. Mrs Dodd abang ha Spokane Ministerial Association a-president along damsi chingvai damlo. Aningkanvang ta ilitum pei atum arni ahut pei atum aphan chemathadunverlo. Lasonthotsi nangli isi arni ingvaira po atum aphan aman kepiji arni lapen akero kepiji aphan arni pithikvek nangji. Lasi labangso alam ateng pen po arni aphan governor kethe aphan lo pen pachinilo. Ansi Vosik 3 kechok Bhomkuru arni po atum aphan karcho damji, karcho aman kepathe arni pithikdetlo. Inut kethedung William Jennings Bryan, alangli America det bithe ta pachethangsi pu arni ta isi national holiday mate ajaimek asonlo. Lapen 1924 pu arni si isi prekjam arni pusi, prekjak arni pusi America a President Calvin Coolidge jokta ruithom kechok Homkuru arni ke pu arni pusi pachethanglo. Lasi pini arni anta pirthe adang ta Vosik achiklo ruithom kechok Homkuru si pu arni talon nangkoklo. Pini ilitum abangphutin kekroi asong atum, pet pen po atum pen korte mumar ingjir atum sitame pini ilitum po aphan kachematha damthu arni pu. Kopi apotsi dokoklo ma pulo tangte halabangso pen la Mrs John Broadus pen ajoksi labangso alam pachethangsi pini ilitum pet atum arni ke talon unsi po aphan kachematha damji arni ta pusi alangli pensi chengponlo. 1909 aningkan kecheng pen 1924 aningkan anke labangso alam pechunsi pini arni pirthe adang kekroi atum apo atum aphan katalon arni pethikpondetlo. Lasi pini angdeng isi pen itum langdamthu sinang. Pini po atum aphan kelang, kelana dam, po atum aphan kelang dam, po atum aphan aman kechipidamji arni lapuson helo. Po, PO, po pulo, po ke pere abang. O abang ke ongdung epador abang. Lasi po. PO, po pu ke lason hini atopic pensi pini neli langdamji. Lason hini alam pensi po ke, P ke kepare abang pulo, O ke ongdung kepador abang. Lasi po pensi keme kahingno ekapare abang. Lapen keme agyan akepi abanglo. Ongdung akapador abang, pe ri pen chenglok. Kecho kejun ason, hem rit kadokave kenangsot an ilitum aphan kapador abang, lake po. Lasi PO, po pu ke, po te itum aphan akangjinso kanghon. Hala Mrs John Broadus le, alangli kematha dam keparsik ason athak, bihek ako pen apei chevoi-jui, bonta alanglitum asomar korte ingjir pen bang throk do, seta apo abang kachelana keme. Ningkan, aningkan ningkan alangtum bihek pen thedung an sitame kachelana kachepaduk kachematha dam ason athaksi. Po si kadokave kepador abanglo, lapen ongdung kepador abang ke, O alongsi ilitum vangjuilo. Lasi mo neli kaporhi damtang along. Isi Johan angnipi kethom isi along. Po atum aphan kachematha dam nangkok athe ke lahelo. Arnam asomar pu kachalakha dam along ke ilitum po aphan kekroi dam pen. Po aphan kachematha dam thek pen apotsi. Po aphan kachematha dam pensi ilitum Arnam asomar pu lakha longlo. Kopi apot ma pulo tangte Arnam aphan kekroi atum an ke, lake Arnam asomar lo. Arnam asomar apotsi po lapen karjong kangthir lapen sopo. Isipet apotsi ilitum po aphan kachematha dam arni tame, isi John angnipi kethom lapen angdengso isi along lasonsi pini ilitum aphan nangtokpi damlo. Lapen lason athaksi isi John angnipi pho angdengso isi along pulo. Jisu helo Khristo lo pura kekroi atum an Arnam asopo lo. Jisu lo pura kekroi atum an ke Arnam asopo lo. Arnam asopo binong pu kekroi atum an ke amethang aning aklong pen kachikubir hena. Kekroi atum an Arnam asopo binong lo. Lapen po atum kanghon atum an ke aso aphan ta inghon lo. Ilitum Arnam aphan kanghon lapen alangli hukum heihei kekroi ahut ilitum halabangso pen ajok chinilo, ilitum Arnam asomar binong lo pusi kipu. Lasi ilitum Arnam asomar atum an ke methang apo aphan kachelana thek, methang apo aphan aman chipi thek asonthotsi ilitum Arnam aphan ta aman chipi thekthedetji. Bonta komane korte ba komane angjir tame po aphan jongsi aman chipi thekthedet, po aphan chinghon thekthedet pulo tangte ilitum Arnam aphan tame aman chipi thekthedetji. Bonta po aphan kachinghon asonthot Arnam aphan ta chinghon nangji. Arnam aphan kanghon helo, po aphan kanghon lo pusi ladak hastro pen ajok John angnipi isi kethom isi along ketok dam ke. Kecheng aningpi 27, angdengso 24 along pudam thom ke. Lapen alangli pulo nang ke ne sopo lo. Alangli Jacob si kipudam, Isaac si kipudam alam. Lapen alangli pulo nangli ke ne sopo lo, Iso. Penang, Iso pinak ma, lapen la pulo, ne helo. Lasi alangli pulo la nephan pechonon, lapen ne nangphan ahirjume kepiji aphan, Ne nesopo kevan ahormu chopo. Isak sarru ahut alangli sarpiklo, alangli sarru ahut setame ajakong boi avepin ahut alangli somar aphan, Esau lapen Jacob aphan ahirjume kepiji kepathek arni, Esau abang aphan apei si alangliphan bheleki detlo. Esau aman kelong nangji, Esau ahirjume kelong nangji alar asopo Jacob aphan alangli meresak kangthir thupisi, halabangso meresak si a-ok si apo Isak sarru, amek ave ano ave sarru an aphan ok pechodamlo. Halabangso ok pecho alongsi ahirjume kechodengdunji aphansi Jacob abang klemlo pusi kipu. Lasi kechengsi ilitum apo atum kachematha damthu akenangsot nangji ke lahelo, po atum aphan kachematha dam nangji ke, hala Esau kamatha ason athak, nepo pen ahirjume kelongji aphan, nepo pen anong kejume kelongji aphan, nepo aphan kachinghon thekji aphan alangli kamatha mesen. Bonta Jacob alangli methang asopo lo, puvoiphit setame alangli asopo Jacob aphan apei abang kapachobe akam pen peklem be apotsi Jacob abang aphan ahirjume pironglo. Lapen apo Isak la aphan pulo, ne dungle vangnon, ne dungle vangra ne ingjupnonpo. Lapen la adung vangsi la ingjuplo pusi pu. Pima, alangli po aphan kachinghon, po aphan kanghon pen apotsi kapeklang. Alangli kame kangtunai ameresak lapen athu kedonai ameresak van, a-ok vansi, tun pipeme, dang pipeme him pensi apo aphan labangso ok ahan pecholongsi ahirjume chodengdunlo pusi pu. Bonta Isak abang alangli kamatha dam lapuson helo. Abang pe-otsi abang pheroisi pulo mai. Alang ase ateng nang lapen abang arpum pen nangmatha damlo pulo tangte, nesopo Jacob nangnak. Bonta ari angmi do-o tangte nesopo Esau nangnak ong pusi pu. Bonta lata asopo, lata asopo pen apot asomar aphan kachinghon, apo abang nesomar inut ta kapavirvedet nangji, nesomar banghini aphan ta ale kepadoji aphan pusi alangli bor-i pen apot asopo aphan, akibi aphan ahirjume chepilo. Lapen alangli ta chomat mepik akecho ahormu tunsi apo along ponlo lapen apo aphan pulo, nepo thura, asopo chomat mepik kecho ahormu pechonang, lasi nang nephan ahirjume pithekji. Alangli Jacob kevan ahormu, kechome ahormu an, ok han pen chenglok kaprek kaprek kechome ahormu apo sarru ahut seta apo aphan kachinghon pen vanpilo. Apo cholonglo apotsi alangli ahirjume nephan pipo. Jacob abang kamatha pensi apo aphan labangso ok ahan pidamlo. Isi a-Johan angdengpi 2, 22 thakthak puthulo. Jisu helo Khristo lo pu pera kechekrongkre abang apar po lapen sopo aphan ahemphu lo pu kepupe abang ke Khristo arje kacheparjan kachobe abang lo pusi. Khristo abang arpum kacheparjan abang lo, neta inut Khristo abang kekroi abang lo, neta nepo sopo lo pu kacheparjan abang lo, bonta apo aphan kachekrongkredet abang, apo aphan kachechininedet abang ke alangli kepachobe abang pusi pu. Lason athaksi Jacob ale apo aphan aman kecholong, ahirjume kechodengji aphan apei pen chingvaisi, meresak thupetsi, angmi patipsi, apo aphan man kechipidam pen ahirjume kechodeng ason athaksi, pini jok ta Khristo aphan kekroi pememedet atum, sopo lapen po aphan kekroikredet abangphutin Khristo arje kacheparjan unchot abang ke kachobe abang. Bonta laphan Hemphu pupera kehanghe abang putin along ke po ta ave pusi pu. Khristo helo ne Hemphu lo ba ne po lo pu kachematha damdedet. Hemphu pupera, po lapen sopo pupera kehanghedet abangphutin ke alangli along po ta ave. Sopo aphan Hemphu pura kehang abangphutin along ke po ta dolo pusi pu. Pini tangte korte lapen ingjir marli atum, pini itum po aphan kopu-an kachematha dam nangji. Pini ilitum along angthun angthun pen ilitum aphan po aphan kachematha dam nangji ajai mek. Pini ilitum aphan nangpilo, late abangphutin tame po aphan kacheman kachepi thekji aphan iso aphan kamatha, iso kacheparjan ason athak, po aphan kachinghon, lapen po aphan aman kachepi cheroi thekji aphan le anuttin tame ilitum matha nangji. Lapen po atum aphan isi alam neli than damthulang, po atum setame lason thakthaksi po abang jokta methang asomar aphan nem che-en thek nangji pusi. Riso korjang atum methang apo ape aphan aman chepi thekthe pulo tangte, nangli arnam asomar pu nangli chelakha un-edetji. Bonta po aphan aman kachepi thekser abangke nang Hemphu aphan ta aman chepi thekpo. Nang sopo lo pusi ilitum chematha thekji. Bonta pini Khristo Jisu aphan kekroi abangphutin ke Khristo helo Jisu Khristo helo ne po lo, sopo lo pu ilitum kekroi abangphutin along ke po ta dolo lapen sopo ta dolo pusi. Tangte ilitum pini John Bruce-Dodd kematha ason athak le, alangli tame bihek pen alangli pusi asomar aphan kachelana, lapen ape kelana keme asonthot, apo kelana keme tame alangli chematha damthusi po aphan alangli aman chepivek nangji. Ilitum hormu hortar ke pi-o pen lapu kali. Lapen akhi da pen po aphan pi-o lapu kali. Po arni dasi ilitum po aphan aman chepi nangji lapu kali. Lapen po arni dasi ilitum po aphan thok-o nangji pu kali. Bonta ningkan arjon ilitum akai dingpi angbong po aphan kachinghon thek, lapen po aphan aman chepi thek, ne po do, ne po vangji, ne po aphan kaphere, po aphan kaphere thek abang akorte angjir helo. Ilitum akai along sitame ahirjume achethe dingpo pusi neli kroidamlo. Lapen pini lapuson athak anuttin atum, akorte atum, po aphan kanghon ason athak le Arnam aphan ta chinghon thekpo. Po aphan jongsi ilitum aman chepi thekthedet, po aphan ilitum kachiki thekthedet ason ke, ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan tame chiki thekthedetji pusi ili pini ilitum ahasro pen ajok pachinilo. Lasi pini nangli lapen neli kamatha kaparsik dam nangji ke lahelo. Po aphan ilitum kachematha damji. Nang Hemphu pen chelang pera nang po lapen nangpe aphan ahirjume pinon pusi ilitum aphan hastro pen pachinilo. Hemphu pen kachelang pera abangphutin ke po along ta me chelang petlo. Lasi po pen chethe kereng alang ke kelongverji, po pen kereng era ajakong kelongverji, po pen ilitum aphan akanghon kelongverji, po aphan ikuni pen akedor ilitum aphan kepibomji, lapuson ilitum po aphan chinghon lonang. Pini pen, pini ilitum hastro kangthir kaporhi along pen jokle abangphutin chematha dam lonang. Ne po si nephan ke ne kepi abang, ne po si ne kepere abang, ne po si nephan ongdung ne kepador abang lo pusi ilitum chematha dam nangji don atum. Pini ongdung kapedor phlup abang ke komat ma pulo tangte po pen ajok. Pen ongdung ilitum aphan kapere abang ta ilitum po pen ajok. Po pensi keme agyan lapen keheno agyan ta po pen ajoksi ilitum aphan nangpilo. Labangso po ilitum aphan nangkepi, ador sopik agyan nangkepi ke ilitum nahok ta longnam thai be. Bonta po pen ilitum nangkethan tang alam an abang ke itum akai chethe ding-iji pusi neli kekroidamlo. Lasi korte lapen ingjir pini ilitum abangphutin akekroidam nangji lahelo. Po aphan ilitum aman chepi thekthedet pulo tangte Hemphu aphan ta aman pi thekthe. Lapen sopo aphan kekroi abangphutin ke po aphan ta kroilo pusi neli kroidamlo. Pini abangphutin kachethan lapen karjutang atum an, karjulong atum an along, nangtum kadokave tame Hemphu Jisu Khristo kardom pajir-iklo. Kardom. Non Arnam kardom sena. Arnam athe Jehovah nangphan chorolo, pini netum ethe the ninat nangno, nangrat nangsomar nangphan kekroi arat atum pen netum che-isi ne alam chethan damlo. Kachethan tang alam pen apot anuttin akorte angjir atum karjulong atum an, lapen ketheklong atum an aning arlo pachibira. Po akanghon kosonsi kedo ma, lapen po aphan kosonsi man isi pi thek nangji ma, netum labangso a-history pen ajok netum kachethan damlo. La aphuthak nang ahirjume nangpidun tha po. Netum aning kachebi pen netum akai chethe kachepiding-iji le nangpahirjume tha. Lasi non netum kadokave chethan tang an apot akerap hirjume kelong rapet jesi po sopo karjong an cheramen pen nangphan nangchordomlo. Amen.